Joto no lamchak sa ou, Rajaha ni Khupo channel dei khe mo khe do binchung pring se Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. 41 Ompi Nogor ni, tini yo lugo rao sakhlai ye khnari ha joto no, Mohabagra je candidate song hingmo, abo no se chung le vote rinai hing ye brang press meet se khlai ye, joto media ni buskang wo ba joto lugo ni buskang wo media dei khe ye sakhlai ye khnari ha. Tini nang ro press meet khemo ni sa sai khnari mai khe ham nai. Skang poila wo media person no khaphang khakchangma hambai ma riphi jao. Akhe media through wo jara nai tongnai takhu phu rao no pho hambai ma riphi ou. Tini yo chung ro press meet khemo ni karon khe bo se. Chini buskang 16 tarik February yo chini election. Bo election no 41 Ompi Nogor ni ong ye chung boro wo candidate jara chini Maharaj select khemo, abo no no chung support khe ou. Hing khe tini yo bung je brouh no pho bung sungsamo, abo no no chung support khe nai. Himba chung local ni de ongnai, phathar ni de ongnai, chung abo sam ya, je Maharaj select khemo, chung bo no no chung jotro 41 Ompi Nogor ni ong ye chung support khe ou hing ye chung press meet khelai mi. Hambai. Aro, aro, aro se. Sasti no. Poila wo media no hambai. Hing khe chung aro tini press meet khemo khe chini 42, 41 Ompi Nogor ni tui ye chung je Maharaj songmo bo no chung support rinai, vote pho sunai, chung edik sedik pho nai ya, chung Greater Tipraland se nai ou, je abo Greater Tipraland no sanai no se chung vote pho sunai. Hambai. Hambai. Akhe joto suh bai video no nai ye tongnai rao no, nang no khakchangmo yaphaih phi ou, tre video kta mai sahnai ni baoh panda wo nang aini channel bai krung ye tong di.